Dobra. Teraz wam dopowiem, jak to jest ciężko. Jak to jest ciężko, prawda, wslepia walec, a wszedł do głędzec. Że z prawdą dziś z dnia dalek nie zajdziesz, tego co doznał Maksymili Gniota, Urguczowego Macka. Urguczowego Macka, ale to były inne czasy i te prawda nie była popłatna, a dziś ona jest bodaj mniej płatna, jak rozczydę była. Od dawna też jest dane rzekle zna, że jest to taci nie narodził, którym by przedtem dogodził. Tym sam gdzieś kłemuś po kątach, może już kto dogłedzi, ale przedtem dogłedzec to jest rzecz niemożliwa, a często nie do wykonania ją nad księdza, którym są potyka na swojej drodze u rozmaitych ludzi, a kuli ze ludzi tali punktów bezdrzeni. Jak ten ksiądz w jedno w sekni chodził, oni rzeką, inszy księża też są pobożne, a u bloku są polecku. Jak on so polecku oblecze, rzeką, wiele seknia moje za ciężkie. Jak zachodził w jedno w sekni, rzeką, udowy biedka. A jak so farsz oblecze, te rzeką, ten nie ma na co wydać. Jak ze za wiele o zdniowym świece wiedzą, te rzeką, to ten co rozszedł z powołaniem. A jak Niemcy te światowe sprawy wchodzą, te rzeką, to ten nie znaje rzeczy. Jak zachorzeje, a gdzie so lekarzył, te rzeką, ko ten godu o niebie, a były so śmierce. A jak so Niemcy lekarzył, te rzeką, ten uczy szanować zdrowie, a sam tego nie robi. Jak so nakazaniem wszedł mu drobno przezdrzy rzeką, ko ten wtyka knera w nie swoje sprawy, a on wszedł obreszony. A jak zagadał o głowo i z wysoka, te rzeką, kto wie, co mu szło, do kogo była ta gytka? Jak zagadał kazanie długo, rzeką, ko ten gada do spiku. A jak zagadał krótsze kazanie, to rzeką, przerechtować mu za nie chce. Jak mzełet prawił mszy pojem, ale rzeką, ko ten co wegnies nie może. Jak odprawi chutko, to rzeką, kto wie, że mu tak spieszno było. Jak mze grepszy w kasu, rzeką, ko ten co na nas wypas. A jak mze zmiarty, to rzeką, kto wie, że ten łazy po kątach. Jak so uśmieje, te rzeką, ko tego so głupotę trzymają. A jak mze powyżny, te rzeką, ko ten odstryszy ledzy od wiary. Jak mze siedzi łysy, te rzeką, ko ten nie do ledzy. A jak jedzie do ledzy, te rzeką, że ten płewce łazy. Jak sznapsa nie weznie, rzeką, ko ten nie do towarzystwa. Jak so jednego weznie, rzeką, zdrzęta jak mu szmak. Jak świeci długo wid, rzeką, coś ty nasz tym robi. A jak widu nie świeci, rzeką, kto wie, w czym mu wid przeszkodzi. Jak przejmie do se kucharka, rzeką, tyż co z kucharzą. Jak kuchar ci nie weznie, rzeką, bo ten lety po myltechach. Jak kucharka je młody, rzeką, to błysku obraza. A jak kucharka jest stary, rzeką, na co mu ta zaraza.
Jak idzie do bogatych, rzeką, ten wie z czym co trzymać. A idzie do biednych, rzeką, ten z szeternikami trzymie. Jak on weły ładetka, rzeką, ten je nie na żarty. A jak ładetka nie prosi, rzeką, kto wie, kto mu znosy. Jak so kupi nowe auto, rzeką, ten na zmywa golony. Jak jeździ starym, rzeką, co za sromota, kto wie, co on z tymi detkami robi. Jak my w biurze cennik, rzeką, wielci zgorszeni. Jak cenę nie podaje, ten jedno na wicy żdaje. Żdaje czy nie żdaje, tego nie rozgrezę. Ważne, żeby nie był zlezam i zablezę, bo timu i werno wszystko wyszukają. A co nie nalezą, sami dospiewają. Tak go ukuglają, że z ich myślą było, a nie ważne wcale, czemu to szkodzało. Bądź wtedy zdrowie na dechu i cele, a nie rób ta tekle we własnym kwestii. Leksunc się zwaji wzęty, a zwaji pochydzi, te uco co wama tak richtig rozchydzi. Gniot każdemu swoja prawda, ja ceskę prosto w slipie. I jednego dnia szukał on robota, a on nie mógł nigdy długo zagrzec. I tak szukając tej roboty trafił do skrybielnicy stręczeni proc. A gdy witajtasz, a dzynka nawzes, a też wemece na semieniu. Koszuka ja uwaje robotę. Te jeden ze skrybleszków weją za sziflu, de zagadywnik i zagadywał. Miono imień, bo Maksymili Gniota, ciej urodzony na 320 igrza na 27 roku. Ze we werach. A ze te wery leżą. Wery nigdzie nie leżą, ale leży so we werach. Ale jemesu ze to je. Mesle dziś nie płacą, ledetci. Ale ja tu muszę na skribli zwiaci wsiwe są urodzele. Ko we węsurach. A jako należność krajewy. Ko Polsku. A teraz wykształceni. Ja ci szkołę we myce derch. Ko szkołę podstawową we węsurach. A kuli klas? 4. Ledech 4? To jest za mało. To jest diechła dość. A na innych szkołach we nie byle? Jo, łuńskiego roku i był na tej wysokiej szkuli we Wrzeszczu, me tym dachę uprywiale. To co nie liczy to wykształcenie głę. A ty wasz wank, ja ci wasz wank. Ko mój wank wanków Julis z Klekowiche, to je bardzo dobrym kumpla, znajmy so długo. Ja nie idę o waszego kumpla, ale co idzie we dotychczas robile? Ko nigdzie i nic. A przede wszystkim nic złego. A przed tym? No jo, jednego roku i robił przełobładenku wagonów w Gdańsku. A czemu we tym dali nie robile? Bo mnie wyrzucele. A za co? Za nic co. A prawda rzekszy za to, że mi ma w jedno becinę prawda prosto w slipie. Jo, mój Gniota, dziś dnia nie wyrd ceskać z prawdą w slipie, lepiej pół cegłą szmergnąć w łeb. A kiedy mam przyjść do roboty, ko wedle rzekle zna dożdżele krowa, aż urosce trywa. I tak to szło Gnioce. A taci był Jank. Jank nie przeszedł do szkoły 2 dni. A ty jak on przeszedł szkolny, to go pyta Janku, czemu to nie był w szkole? Bo mamka mnie buksę wepra, a ona nie wyschła. A dredziech to nie miał? Nie. No i one to był jeden dzień, a dredzigłego dnia
A trzeciego dnia już szedł do szkoły i był prawie w szkole. Przed podłyżem tej wezżył te na lince co szkolnej bukse seszeły. Taki co nawrócił, a szedł do. Jo. A ty on jednego razu on z tej szkoły nie był, a Janku, czemu ty w szkole nie był? Bo ja musiał iść z krową do bóle. Ja z krową do bóle, jo, a nie mógł tatk tego zrobić. Nie, to musiał bez bóla. No i te oni są, pytala Janka, a Jania, czemu ty tak długo dziś spał? Bo mnie so śniło, że ja był dawno wstany. A ty oni dalej, Janku, a tobie tatk umarł? Jo, a na co on umarł? Na pylc. A to idzie na pylc umrzeć? Jo. Meżdżone drzewo na kraj zrzedze, on so pylc łycą. A tak rikał, że my go musieli dobić. Aha. Dwie kamrutci się spotkały po długich latach, ale tak rzeczne były na sobie nie były. Wanda z Liną, a Wanda gdy do Liny, ale jest Lina zestarzały. Jebe se wnet nie pozna. A Lina gdy, a myślisz szczerze, jebe se pozna. To bluz po tym zielonym mantlu, co tego 20 lat nosisz. Jo. A ty oni chcieli być już, no co tak pewna milszą, te mantleska zeblekle. A ty ona gdy, ale myś te linko forszklit na sy. Jo, a ty co tak dziwisz? A widzę te ciedy na mnie co brzedcigłe? Jo, a co? Z którego czapą? A ty? Ale no wiecie co, ale jak na twoje lata, ty się już bardzo dobrze trzymiesz. Jo, trzeba się co trzymie, ale to pustec nie mogę. Na 4 lata, jo. Na swoje lata. A Jan z Fręca na 4 lata trafili w dom starczy. I teraz oni tak na tej łebce siedzą przed tym dom starczym, nas opowiadają, a so tak jeszcze na swoje zdrowie. A Jan gdy do Fręca, wiesz to Fręcu co, a jak to so czujesz? Ale nie gadu, on gdy. Jak to tak so wszystko, jak to so tak wszystko miało odezwie, to jest to nie mogę radę ze sobą. No jo, a ta moja rojma już jak mnie skręci, jo. A Fręca jak te so czujesz? Je? Jak nowonarodzony. Ale coś te pleszczesz. My jesteśmy w jednych latach, a te jak nowonarodzony, jak już to. No jo, zgody ma. Klatów je nie mam, zębów je nie mam i mnie so widzę, żem so prawie w buksę nawalił. Jak nowonarodzony. No i tak na zakończenie biedni psi żółte sobie wybierali. Historię żółte składał sprawozdanie i kiedy tam co uda, co nie uda, co weszło, co nie weszło, kiedy wszystko co nie uda, on kiedy ta dziura w tym miejscu. Ja bez dawno zasztopione. To zistnieje. Jej swoim sledka sztopy nie da, a wa jak chce ta. On kiedy telefon miał bezdobce dawno sprowadzony, to zistnieje. Ja swoimi dzwonkami dzwonił nie da, a wa jak chce ta.
A ten sztuczny bula miał bezdawno dobrze sprowadzony. To zistnieje. I po tych knagach skokał nie da. A wa, jak chce to. A teraz jeszcze jednego wypiję. A wa, jak chce to. Pod zakład. Jaldzie okraści, do ksiądza Romka, żeby wejrowe cięły. Żeby wejrowe cięły. Bóg zapłać serdecznie. Flash. Kreatywne studio fotografii ślubnej. Oferujemy ciekawe aranżacje zdjęć we wnętrzu i w plenerze, oryginalne rekwizyty, a także zdjęcia i wideofilmowanie podczas imprez rodzinnych i towarzyskich. Flash. Sesja zdjęciowa na każdą kieszeń. Gościcino, ulica Słoneczna 88.